Head sõbrad, vaatajad, täna räägime sarjast Minu piibel, ühest erilisest Vanatestamendi korraldusest, juubeli aastast. Kolmanda Moosese raamatu 25. peatükk 13. salm ütleb, et niisugusel juubeli aastal peab igaüks saama tagasi oma päris osale. Jumal käsib Iisraelil pühitseda juubeli aastat. Ja tõepoolest see on üks kõige kummalisemad elukorraldusi, kui me võtame seda kaasa seisukohalt. See nimetus ise, Shenat Hayobel, tähendab jäärasarve rõõmu elide aastat. Vulgata tõlgib selle ladina keelde jubilei või jubileus. Siit tuleb ka sõna juubel, mida me tänapäeval kasutame siis kas nulliga lõppevate sünnipäevade puhul, no vahel ka 55 ja 65, aga see on nagu rohkem mõtteline. Tegelikult sõnalt on meil elus võimalik kaks juubelit pidada, üks on siis 50 ja kui väga kaua elame, siis ka 100 aastat. Nii siis elus on tõesti vähe võimalusi, aga mida siis see korraldus iseenesest tähendas ja miks me sellest täna räägime? Tulgem siis tagasi selle juubeli aasta algse tähenduse juurde. Seda nimetatakse ka vabaks aastaks, Shenat Had, teror, ehk vabaks laskmise aasta. Ja just sellest on juttu kolmanda Moosese raamatu 25. peatükis, 10. salmis, samuti Hesekiele raamatu 46. peatükis, 17. salmis. Ja Jeremia räägib oma 34. peatükis, et Hebre soost orjad lasti selle aastal vabaks. Viienda Moosese raamatu 15. peatükis on juttu vabastus ehk puhke aastast. See tähendab sabati aastast. Pärast 7 sabati aasta möödumist, seega iga 49 aasta tagant, toimus pühakojas suurel lepituspäeval Jumala ja tema rahva lepitamine. Just siin kuulutati siis juubeli pasunate ja ärasarvede saatel välja 50. aasta ja selle algus. Pasunud kuulutasid Jumala armu ligiolu. Juubeli aasta kestis sügisest sügiseni. Ja kui me nüüd mõtleme, et just oli see 7. ehk sabati aasta olnud ja siis selle järgnes veel kohe selline erakord aasta, siis muidugi see majanduslikult tähendas väga suurt ja tõsist väljakutset kogu rahvale. Aga no, samal ajal oli antud ikkagi teotus, et Jumal sellise korrapidamist õnnistab ja kui ta õnnistab, siis aitab ka nendest raskustest üle. Esimene juubeli aasta pidi siis toimuma üle, no, kui nad olid üle Jordan tulnud ja tõotud maale jõudnud, siis 49. aastal. Sellest ka kolmas Moosese raamat 25. peatükis selle viitab. Juudi ajaloolane Josefus teab rääkida kui seda, et sabati aastat on peetud veel 68. aastal pärast Kristust, kuid paistab, et juubeli aasta pidamine hääbus pärast seda, kui assüürlased vallutasid Ida-Jordani maa. Juubeli aasta korraldamiseks pidanuks kõik suguvarad elama Palestiinas omal kohal, aga siis oli osa suguarudel juba nende maad võetud ja see iga suguaru, iga võimu maa tagastamine igale perele oli mõeldamatu. Iga 50 aasta tagant peavad kõik müüdud
või laenuks antud maad minema tagasi oma algsetele omanikele. Üleüldse ei tohi midagi igaveseks maa müüa, vaid ainult ajutiselt välja rentida. Ka kõik israeliidid, kes end vaesuse tõttu pärisorjuses olid müünud, peavad saama uuesti vabaks lastud. Ikka jälle põhjendatakse juubiale aasta seadust Egiptuse orja põlvega ja sealt välja toomisega Jahve poolt. Niisiis ei tohtinud Jumala rahvas muutuda egiptlaste sarnaseks, kes orjastavad ja rõhuvad. Ja vaat siin see sotsiaalne aspekt on selle välise korralduse üks nagu väga oluline motivaator. Juubeliaasta ise on ju tegelikult sabati aasta, iga 7. aasta põhimõtte laiendus. 7. päevase nädala mõtte kanti üle kõigepealt aastatele ja siis lause siis 7x7, siis 50. aasta. Ja siit lõpuks siis sünnib see juubeliaasta suurrütm. Neil korraldustel on kohe selgelt sotsiaalne iseloom ja see meid ka huvitab. Ma toon mõned näited siin. 2. Moose 23. peatükk 10. ja 11. salm. 6 aastat külvuma maale ja kogu sellelt saaki. Aga 7. jäta see koristamata ja harimata, et su rahva vaesed saaksid sealt süüa. Ja mis neist järele jääb, seda söögu metsloomad. Samuti talitega oma viinamäe ja õlipuudega. 3. Moose raamatu 25. peatükk 3. salm kuni siis 6. salm. 6 aastat külvama põldu ja 6 aastat nopjama viinamäge ja koristama saaki. Aga 7. aastal olgu maal täielik puhkeaeg, puhkus issand auks. Sa ei tohi külvata oma põldu ega noppida oma viinamäge. Ära lõika pärast su lõikust ise võrsunud vilja ja ära noppi hoolduseta kasvanud viinamarju. See olgu maale puhkeaastaks, aga maa puhkeja vili võib olla teile toiduks. Sinule, su majalisele, kes elab võõrana su juures. Niisiis see suur sabat peab olema aastane, nagu ütelda, lepituspüha. Nagu 3. Moose raamatu 16. peatükk ütleb, sest sel päeval toimetakse lepitus teie eest, et teid puhastada, et te peate saama puhtaks kõigist oma pattudest issande eest. See olgu teile täielikuks hingamispäevaks, siis alandage oma hinged, see olgu igaveseks kohustuseks. Sabati rahu sümboliseerib vabadust ja uut algust. Ja nagu just kuulsime, et selle rütmi mõtteks on meelsuse puhastamine. Te peate saama puhtaks kõigist oma pattudest issanda ees. Ja selle puhtuse all mõeldakse ka ühiskondlik moraalset puhtust. Eetilise moraalse õigluse taastamist. Eetiline on siin seotud igavese kohustusega, nii-öelda kosmilise maailma korraga. Ja sellel on läbi selle kosmilise rütmi objektiivne alus. Eelkõige tähendab sabati rahu igasugusest tööst loobumist, sest see võib teatud tingimusega inimest määrida. Lepitus on siin oma algses tähenduses inimese tegevuse katkestus ja seejärel uus algus. Et siis lase 7. kuu 10. päeval kõlada sarve häält, lepituspäeval kõlagu su sarv kogu maal. Sellel päeval toimub lepitus inimese ja inimese Jumala vahel, sest lepituspäeva põhiline tähendus on inimese lepitamine Jumalaga. Et
silmas on siin peetud ikkagi meelsust ja mitte ainult iga 50 aasta tagant, vaid põhilist meelsust, selle taastamist. See, et su vend jääb kehvaks ja ta jõud väsib su kõrval, siis toeta teda, et ta sa elagu su juures nagu võõras või majaline. Sa ei tohi temalt võtta renti ega vahekasu, vaid karda oma jumalat ja lase oma vennale elada enda juures. Ära anna temale oma raha rendi peale ja ära anna oma toitu vahekasu eest. Mina olen Issand, teie Jumal, kes tõi teid ära Egiptuse maalt, et ta anda teile Kaanani maa ja olla teile Jumalaks. See sõna, see vend kehtib iga inimese kohta Issanda palge ees, sest kõik on su vennad. Et siin me siis juba näeme ka aimamisi seda, kuidas see lepituse mõte laieneb ka kõigele, kaasa arvatud uuele lepingule, mis meile Uues Testamendis avaneb. Nii et juubeli aasta on kindlaks eelkäijaks Issande meelepärasel aastale, millest Jesaja räägib 61. peatükis teises salmis, et tuleb kord Issanda meelepärane aasta. Jeesus, kui ta alustab oma tegevust, siis ta ütleb, et nüüd ongi see alanud. Ja see on alanud tema tulekuga ja kogu inimkonna konda hõlmava lunastustööga. Järgmine kord räägime teemal hingamispäeva sotsiaalsest ja teotsentrilisest põhjendusest. Me nagu läheme nagu suurematest, nagu väiksemate elementide poole, aga selle käigus ta saab ja hakkab meile selginema Vanatestamendi ja üldse piibli sotsiaalse, moraalse korra mõte. Kohtumiseni.